Godmorgen. Godmorgen. Kina Maajana sumi tunerusukkit? Apappa. Mobilimik. Apappa mobilimik tuni. Apappa nalliorniarami. Uffa akisoorujussuutaa. Nalliupput mobilip assinganik tunerusukkit. Nuliaasiit. Taava ullumikkut apappa mobilimik ujaasissutissuarput. Ikke også? Kisianni oqaqusaanngillat. Oqarnaveersaassaatit. Imanna tunngakkit. Oqartuarnikuuvutit immaqa ilaa juullertussaasoq. Oqaqusaanngillat. Aatsaat uatseruju nalliuppat tunniutissuarput. Peqassappat. Maani soqarpasi. Mobiliuteqartarpisi? Aa. Aikkugooq. Tat, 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 tat. Una apappani OnePlusimi tunerusukkaa. Pisiffimmi soqanngilaq maani. Maani aamma soqarpasinngilaq. Mobili Pro-shoppimi qinnuteqaqqammerpoq. Neriuppunga februaarip 3-iinnanga angumersisinnaassasoq, kisianni allaqqagaluarpoq qassitiivakkua missaani tikissasoq. Naluara, sukkasarpoq kisianni. Pissanganaq. Pisiffimmi nunguutsisimagamik OnePlusimik uunumuuna, attaaqqiini apappami taasarpaa attaaqqiini. Uuna nalliummut mobilimik tuninikuugatsigu. Taava uunu apappaminut takutissaarnikuugamiuk. Ima apappaata torrak, uumma torrak oqaluullugu. Nuannaaqatigersuarlugu. Taava uunu nalliukkuit mobilimik tunissuakkit oqaannarpajunnikuugami. Taavalu aalajangiusimarsuarlugu soorlu ila mobilimik tuniniarpakkit oqarfigisarlugu. Aperitikkaangami apappa nalliuppat sumik tuniniarpiuk, mobili. Tassa. Neriorsuinikuuvoq taanna piviusunngortinniarsarivarput. Taava siullermik Pisiffimmut alakkaagaluarpunga. Nunguutsisimagamik soqannginnamik nalugallarlugulu tikittooqqissanerlutik. Ullumi Pilersuisumut alakkaavunga. Soqanngilaq aamma tusassiaq alakkanngilara kisianni ilimagivara aamma soqarunanngitsoq, taamaammat qinupallaannarpunga. Uunga mobiliata asseqqissaaqanngikkaluarpaa kisianni pitsaaqatigipajaarpaa. Ja, malinnaavigerujoorniarsiuk qanoq pinersoq. 15.05 allagarsiivunga mobili tikissimasoq. Tallimanngunnginnerani aapallappara. Ui, pissanganaq. Tada! Apappa mobilissaa tikippoq. Ammarlugu takutilaannguarnikuuara. Mobiilimiuna assinganik tunerusukkamiuk assigineraa takorusukkaa. Takutilaannguarpara. Sunama aatsaannguaq takugipput? Mobiila. Haa? Mobiila. Kiamuna mobiilissaaq? Apappa. Kia piata assinga? Uanga. Assigiippoq ilaa. Assigiiaqqissaanngillat, ati OnePlusiupput, assigiiaqqissaanngillat. Kisianni ilusaa assigiipput. Immaqa maanngissusaa allaalaarpoq. Kiisami apappa nalliuppoq. Kaangiliornikuuvunga. Aamma ukaassipallalerpugut. Kaangi aatsaat piareerakkit. Lagkagemi minikkaluarpara imaat vaniljecrememissaarussimagama. Kisianni mobiileq tunniuttussaavara. Junuaqatammaalaara. Sunaana, sunaana. Sunaana, sunaana. Sajuuteq. Uaa! Aannguaruna taannaqami ilungersorpallaaqaaq. Apappa qiangaja. Pissangatigisoq. Apappa qiangajappoq. Pikkorippallaarujorujorujor. Attavat. Ukorsiaq qujanarut. Naa. Tassami. Iserni, iserniutooqarpallakkami. Qujanarut. Aana tainertiusaarlu. Oh no. Ja. Tammerujussuaq. Qummut sammisaq. Mobiili aaqqinniarsarivara. Batterilersulaariarlugu atoriaannanngortissuara. Tassalu mobiilimik tunniussinarput, taamatut takutereerparput. Sinneri takutissanngilakka meeqqanoorpallaanngillat. Qujanaq isiginnaarivit. Bye.